Randang lokan jo sayu paku. Di sana basobo jo nang balia. Untuk video kini ko nang nyobue randang lokan jo paku. Ko nyo bahan-bahannya. Sebelum menonton video nang lebih lanjut, jangan lupa di subscribe dulu channel Unang Yodun Sana jo diaktifkan simbol loncengnya. Kila di sana bahan-bahan yang waparaluan untuk membuat randang lokan jo paku tu tentunya ada lokan, lokannya lah dibarasihan sayur paku, pucuk paku, dolado giling, santan, bawang merah, bawang putih, nasi padeh, lengkue, lado padi, ketek. Kalau yang suka padeh, enggak suka padeh, enggak usah ada lado padi. Daun-daunnya ada daun kunyit, serai, sebatang daun limau sama daun salam. Ada ambu-ambu atau karambia gongseng, asamkan di sampai kapiang. Garam, penyedap sama untuk bumbu rendangnya Unang pakai ko nikma bumbu rendang. Ko lah cukup sadonya di sana, nak perlu tambah yang lain deh. Ayolah di sana wak mulai proses memasaknya buat randang lokan jo paku. Ko bawang merah, bawang putih, serai, sipade sama lengkuehnya. Siapa? Rehan. Rehan dah rekam sekarang. Masukkan daun-daunnya lagi. Kok jadinya sana kalau laban tok ko dimasukkan bumbu nikmanya leh. Kerang dia gongsengnya bambu. Masukkan ikut.
Masukkan pucuk paku. Nah, kalau lelayu pakunya beko baru dimasukkan lokannya. Tunggu layu pakunya dulu. Masukkan lokannya dari sana. Ladun sana konyo randang lokan jopaku. Lah siap untuk dihidangkan. Sesuai selera ya dan sana, bisa diangi-angian sampai kariang atau ala cukui bantu iko saja. Randang lokan jopaku lama bana. Siap untuk dihidangkan. Konyo dan sana randang lokan jopaku. Sampai di situ dulu dan sana video Unang untuk kali ko. Jangan lupa di subscribe channel Unang ya dan sana. Jangan diaktifkan simbol loncengnya. Basobok balia di video selanjutnya dan sana. Assalamualaikum.